Les 8 grands écrivains francophones de la Renaissance. La Renaissance, période de renouveau intellectuel et artistique qui s'étend du XIVe au XVIIe siècle, a été le théâtre d'une floraison littéraire sans précédent. Parmi les nombreuses plumes qui ont marqué cette époque, 8 écrivains francophones se distinguent par la beauté de leur prose, la profondeur de leur pensée et l'originalité de leur vision. Voici un hommage poétique à ces maîtres des lettres. 1. François Rabelais, 494-1553. Ô François Rabelais, géant de l'esprit, toi qui as bâti des mondes où l'imagination et la satire se mêlent dans un ballet joyeux et irrévérencieux. Par tes œuvres, Gargantua et Pantagruel. Tu as ouvert des portes vers des univers où l'humanité se découvre à travers l'excès et l'érudition. Tes mots sont des festins pour l'esprit, des cascades de sagesse et de folie. 2. Marguerite de Navarre, 1492-1549. Souveraine des lettres et des cœurs, Marguerite de Navarre, ta plume délicate et raffinée a donné naissance au Heptaméron. Ce joyau littéraire où l'amour et l'intrigue se déploient avec une grâce infinie. À travers tes récits, tu as su capter les nuances de l'âme humaine, offrant au lecteur un miroir de ses propres passions et contradictions. 3. Pierre de Ronsard, 1524-1585. Prince des poètes, Pierre de Ronsard, tes vers résonnent comme des chants éternels, où chaque mot est une perle et chaque strophe un trésor. Dans tes odes et amour, tu as célébré la beauté, la nature et l'amour, avec une sensibilité qui touche au sublime. Ta poésie est une symphonie de sentiments, une ode perpétuelle à la splendeur du monde. Valeul. 4. Michel de Montaigne, 1133-1592. Sage parmi les sages, Michel de Montaigne, par tes craintes, essai. Tu as inventé un nouveau genre littéraire, où la réflexion et l'introspection s'entrelacent dans une danse infinie de pensées et de questionnements. Ton esprit libre et curieux a sondé les profondeurs de la condition humaine, laissant à la postérité un héritage de sagesse et de méditation. 5. Louise Labbé, 1524-1566. Louise Labbé, muse lyrique, ta voix est un écho de passion et de sensibilité, une mélodie où l'amour et la douleur se rejoignent en une harmonie poignante. Tes sonnets sont des éclats de pure émotion, des reflets de ton âme ardente et poétique. Par tes écrits, tu as donné une voix immortelle à l'amour féminin, puissant et vulnérable. 6. Joachim du Bellay, 1522-1560. Joachim du Bellay, chanteur nostalgique de la patrie, des mêmes regrets, et sur l'Antiquité de Rome, sont des hymnes à la beauté perdue et à l'exil intérieur. Ta plume mélancolique a capturé l'essence de la nostalgie, transformant la douleur du déracinement en une poésie lumineuse et poignante. Tes vers sont des prières adressées aux dieux du passé, des monuments érigés à la gloire de l'âme errante. 7. Agrippa d'Aubigné, 1552-630. Agrippa d'Aubigné, chantre des guerres et des douleurs, par ton Histoire universelle. Été, tragique. Tu as donné voix aux souffrances et aux luttes de ton temps. Ta plume est une épée, ta poésie un cri de révolte et de passion. À travers tes mots, la violence et la beauté se rejoignent, tissant un tableau épique de la condition humaine. 8. Clément Marot, 1496-1544. Clément Marot, poète des grâces et des élégances, tes épîtres et ma épigramme sont des joyaux de finesse et d'esprit. Ta plume légère et enjouée a su captiver les cœurs, mêlant la légèreté du style à la profondeur des sentiments. Tes écrits sont des festins de l'esprit, où l'humour et la sagesse se marient en une symphonie délicate. Ces 8 écrivains francophones de la Renaissance ont chacun à leur manière illuminé l'horizon littéraire de leur époque. Leur héritage est un jardin d'éternelle splendeur, où chaque lecteur peut cueillir des fruits de sagesse, de beauté et de vérité. Que leur mémoire demeure à jamais vivante dans les pages qu'ils ont écrites et dans les cœurs qu'ils ont touchés.